I was born of goodly parents and was looked after and loved by a stranger. Na whanawina au ni mātua lelei. Ai na tausia maanga lelei a tea ule tangata ese. Sa whawhainga tai a tea ule tūla I mai nei tūla. O nei le I ai se manatu. E te maua se awanoa o loo to o tele le ainga. Tau mateina loo tūla I atu. O vai palolo le ingoa. To le afoa le whai. Na o whai poi a whea, pulotu, e Vai Tutagalevao. O le tuangane na o le tamaitai lea. E ona le to'olua le whatoa mai atu nei. E le I whaapela o sui ai lo whai le ai. Vai palolo to le afoa Tutagalevao. O te whaamemelo fo ia. I lo whai na I loa ia. Ma wha o ngai o matua. O le afiafi o experiences. E tele ni vaenga o te iloa. I lo whai mai te tono le ainga le nei. I whai so o lava la utala si o to o lua a o soifua mai. O se no fotane polonga. I mo ia utala. O te whaamutala fo I la whanau. O se no fotane polonga la no fo ngatane. Ai li lilo yo mafofonga. O loo iai tuani a onga mani wha manuianga. I le tausanga e afe iwa se lau fitu se fulma le fitu. Tausanga tonu lawa nana whanau lo watali ilea. O timu ala tongo, pulotu, Vai Tutagalevao. Na mātou no nofo I tonga fofua. Ai le sauna masina I nei New O ina na mafuta I mali. Mai tamaitai lea. E ese le matitiva mātou a inga nā taimi. Le loa fo I tamaitai lo whalio. Ma te usu ma ai fua le tae au lungo le maunga. Maunga o vaia. Te le loa po ai a inga e onga ko ngā ulu umalai lunga I o. Le e sawa e le avatuani tala pepelo lungo le mea. Ma te pe ai lunga I o I ulu la. Whai mai le toli ngā ulu. Ma o mai la ia lea. E le whaingo fie. Le winga ngā lau kale mo le mea ngofu kange e le whaingo fie. Ma te o mai, uma mai koli ngā ulu o mai koe pusa le umu. Whai, malo ule uma ifo, whame e kako o, ma sito ina o paina tapoi. Te le ngaluita. Ma ko o la ia le a matau leo matou whale o tonga fufua. A o kai mulingu, a le la. Nga ole mange kau ako. O te le malama lama. Ile masani ia ilo o langa ia mea wan mako ngu elengi. Whakake hoi fea, ma mange la au. E o laua wa ai laua pe le fo ile le mulingu. Ai o sa eu. E o sa eu le amu amu. Nga sisi le ilungo le ako. Nga le luan tu u. Ngoni a tala. Mai la ia lea. Nga whaala ia la ia lea mange yasu ngai amu amu make mai. Pena o le ono ni tu u o le mato whaiva to o tolu nei alu. Whai e la ia leo le mea ai. Tau sami ai. Ia le tina matua ia tautawā. Matani elu e waka. Le mole meo leo langa polonga. Le ti yoa fo I upo le atunu. Na e sau e mua maa. Le ai le kemi ngele ka le sia Yesu Keriso. Ai ese le awa. Ta uo na vaenga. Mea na te manatu ai le. Mea ua lewa na mama futa. Sa ia tausi le li ile o elika. Wai taimina wa o elika kupulanga makamaika ile o familia. Taimina ele ngalo ia tea. Se mea. E sa vali e whanau au tulou I whale mai I mato o tua. A le taimina al sasao le lalolangi o fea Vai Tutagalevao. Ia. E sa vali mai ai fua e avea au whale mai. Ile even a $2 ia.
e le mausi kupe, e o le taxi. Umala ia whanau waa, ko sa vali mai ai fua, ke le lopongi moa ai e la a ingai ka whakawhaifu kuka se me tulu, ka lo whai, e le ngalo ia kia. Le ai se tanga e iai, ka kou umalawa, e iai o tatou winga le lei, e iai fo o tatou winga le lei. Ia tatou mai taui winga le lei, e a mai ia o onga, ka kou kia o oai. Whata whea mo, e iai si wanga, e le hau ngai a tatou. Ai, lazy experience o te whia, tu sai tolu masina o matonu nofonu ngai o kilani. Nā luatu ai ia ai fua, matonu nofo, e tausi le tina o lo to luau. Is that papa o le, ngala koe ai fua matonu nofo, tausi ngā o le lo matua, ia, sa o le ia Molimau riana, e o loe, wa mai kau ai fua le laka koko, le kaime koko. Ngā koe me sa mai rua ngāma. Ai wako sfuta la while the grandchildren, I think there's only 2 or 3 of them that time. Wako ia yunga kupe ia, e le whaonganga ia, ai o loe le asto nai. Ngā mga o lola ia, e alu le fili maa keki, pea o te manatua, na sau le si taimi, o ai mo meo wila, fo i ka meki, ngā sau a efa mai ia, o wila o lona whana. That's her. Wako ia se mea, ai e a puki mea uma, mo grandchildren. That's her. O le lami leanga ia, wa e whai le lami. O mea umanga mākou iunga, e whaafie lo mako, i kūlanga whaapianga. Ai o fo ianga, ngā vevela le koko le makolo makua le wa uma. O Sister Tutagalevao, o Sister Tutagalevao, le ia lea. O makolo makua, I le se o mākou i ko ngofo impi, e whiwa ia wala au ma whapia nā winga le longa tua lea. So se saunga lava tūlanga I lalo nei, te iloa ia, o lea whakoiloa leo koe sau ngā hoa ungi by myself, le sau lo wakali. Ai o lo ahinga Brother Tutagalevao, o ia lava lea, e ave I le whaaloalo le ahinga lea, I whaalave lave whai lalo nei. E ai foi taimi fite na iai. E le fia foi ia ula tonu mai pea. That's my husband's cousin on the mom's side. E le fia foi nga ia. Pe a mai ma uango foi. E fa ena leo mai ia. Ka serkala tutanga a eipo. A usawi fa ala velave o la inga o lo tama. O te nofo I. A usawi fa ala velave o la inga o lo tina. O te alatu ina. I pila e whapenga, ia, o winga whapena, o ke manga kua, the last experience I want to share, kalo whai si kenge, a so se mako mainga, e ngongo whai oi, ia e whapele, o le kala muli lawa, a eipo sa whai, talo whai, toi o tātou to tolu, o maasina, o ai fua, ma eipo, mato aina, po ai a ka kore a mua, Wai, umalo tātou nei, umalo le levo lea. So loa lea, ma le levo lea mato whana. Ia ongisi keimi a tala noa, ia eipo. Ole me e oi pupula mai po e moe po whawhiwhea. Winga whapena I talai, mai kakelo uma ai fua, a sa vai ai fua pe ia lai moe keimi Ia ea oi o loa po whawhiwhea. Winga whapena, they're very close. Ele hingi fete ingaile. They treat each other real brothers and sisters. O te whawhitai fo nei auso. I le lata wamana ia, o lo to rua. I le lata whaaloalo. I le ave ai matulanga o taimi o Ia foi ona ia foi tūlanga le taita ina o le lātou foi ainga. E ese le whaaralo o le nelawa au tamaitai matūlanga iai. Wai tau lawa le mato ainga o ana wheanga inga. Ia e pangalea. Masina, loto tele.
Tātou malama ia o le kalesia Iesu Kristo la upa ia wasanga tai. Ia, aua tātou te popole paulava le mea, to a anga e o e whai o tātou ngafa, ave ia ila hatou o lo i tonu ina i mawhai so sone tātou. Then, that's the true love. E mawhai o toi whilo im tātou, ma le nei la mahuso po le nei tina, whaftai a whaliu ma le whanau, ia e mese fu le lau tele o le ainga, ia mo nei a wanoa pe ona sauno atu ia kapteni. Ile ai, e a mga ia kako, awa ale e whai a wama nuftani, i wokin mea soa Yesu Kristo, amen.